Guys, magsugba ta karon guys og kuan kanang bangos guys. Magsugba ta karon ato ning ana na guys aron dili na mag kuan na. Dili na mag kuan guys. Mag pay guys. Oh. Basta na dayon. Okay kayo guys ba? So, hapit na maluto guys. So, that's all guys. Done rin kayo guys.